Vaka yadra cece kala mai, ni qai mai vasoti tiko, vabuluka tiko. E dua na gauna me kacivi au vakamataka lailai. O noqu brother ga i muri qo, Marvin Dixie. Oi. Ni tale rau lesoni. A kauta vua dua na lesoni vakavavalagi. Tukuna mo lai vaqara mai na nodaru ka vakaviti. Ena tabana ni vakatauanitaka. Tukuna io donu, donu. Mai kacivi tiko e katu. Vakacava kedaru sa rauta qori, sega, vaqara nodaru ka vakaviti ko ruarua. Ena vakaviti e tiko kina na ka ni mataka. Au se lai veitalanoa tu i tuba. A lako sara ga au sa qai curu. Na bogi au sega ni sema rawa sara yani. Au kila ratou sa kiti au sara ga na yakavi. Vakalailai sara ga na kena oti ga na vuli ya. A? Ma. Au sa tu na tatau vakavinaka. Au sa tukuna tiko na mata na tikite qo, sega ni rawa na tatau vakavinaka. Na vosa muri e tiko kina sa tiko vinaka sara ga. Oi, na platform qo sa vaka tale tu dua na vanua ni gunu yaqona. Sa dina. Na vanua ka ga sa na caka, ko sa na vakalutu ga vata ga da dau gunu na gunu yaqona. Biu tu ga na masese, biu tu na pakete tavako, sa dro. Laurai vakavinaka, sega, sa lala tu na tavako qori vata na masese. E, sega. Vinaka, vinaka. Na bogi au sa tatau vakavinaka, au sa message vei iratou, au sa tatau tiko kemudou na turaga. Wee, wee, o lako i vei, o lako i vei, o ko leqa tiko. Ko ni dau biuta na vakasoqoni vata. Sa ga dau tukuna tiko me ko ni biuta na vakasoqoni vata. Ko da dau wele toka ga, sa vakalutu vakasauri. Ia sa caka mada vua na bogi. O Navi. O Navi. Vosavosa vinaka tu ga, au sa tau ga vaqo, vakalailai ga, au sa